Эфирде Эресейнин радиосунун карачай бөлүмү. Күнүңүз ашык болсун сыйлы жамаат. Жигитни күнүнө аталган берүүбүздү башлайбыз. Бүгүн Эресейде жигитни күнүчө белгиленеди. Биздин миллетибизде ар түрлүү казабатта, кабугада да, түз мамур жашоодо да жигитлик тааныткан жаштарыбыз, кызларыбыз бирдей көптү. Бүгүн күндө жигитлик эткен генерал-майор Боташлан Хусейни жашык канамат кесини жашоон бергенди, жесирге түшкөн аскерчи жашланы куткарыр үчүн. Аланы куткарды кесини огай. Мактанайык, өктөмленейик жердешибиз ба, улуу жетишмелерге жеткени ба. Жулдуз да алмага етті, жаны жашага ет. Кетерик болгондон соң да кыралны ичинде улуу сый келтирип кетти миллетибизге. Бүгүн республикабыздын Ара шаарында Жигитлени аллеясында канаматка эскертме ачылды. Правительстводон, парламенттен, жамагат кулукчула, майдан толуу адам сый берди эле жигитке. Канаматны карнашы Боташлан Мурадин жыйылган жамагатка ыраазылыгын билдирди. Жарым сааттан 2 саатта Карачай шаарында Боташлан канаматына атын жүрткөн ара майданда ачылады жигитке эскертме. Боташлан канаматка куру биздин республикада болуп калмай, башка жерлерде да салыныктыла. Биринчи кесини иштеген жеринде Санкт-Петербургда Дасафтан ачкан эле эскертмени. Боташлан Хусейни жашык канаматынын үстүнөн энтэ көп айтылыкты жазылыкты. Аллыбыз ыйыкта берүүлөдө, биз да толугураак айтырыкпыз Боташлан канаматынын үстүнөн. Senden kengde kalamanam, kalay bolur jazım. Ahır pismoma kalay sıyınsın, sana da jürek jarsın. Бетіңе қарап, мен ант еткенен, дұшманға қажау түберге. Сау отон қолдан түшмейді жерге, барса да ажал біргеме. Жаңызлай қалған анала, көптілі бізді әлдеді. Сен отыр бізмей қалма оранда, сау қайтқан баға. Ата жұрт үшін көплі өлелі, ана табылмай тас керді. Мен түзлік үшін жана ямадым, намыслы өлген жашымды. Құлы хорламданы байрағын алып, теңлерім барырла әлі.
ben senden kengde kalamanam. Alay bolur cazum, ahır pismoma kalay sıyızım. Sana da jürek jarsın. Ahır pismoma kalay sıyızım. Sana da jürek jarsın. Suatta ente bir jigiti bizni üstünden haparını radyonu fondundan alıp berebiz. Anı bizni ariu avazlı diktarıbız bolurlanı Lüba bardıradı. Жутқа завод бошалғалы онлабла жылла озғандыла. Алая қралыбызны халықларыбыздың жашауларында ол қиын көзу не ұзаққа кетсе де ұнытулық түлді. Қазаватны ашуын сынағалла, ұллық орламны болдырғалла көп затланы көзлеріне көргізгенде жашайдыла. Қиналған қуаннан күллерінде де түшірелі аланы естілеріне. Ұнытмағыз сіз де бұл жашауны сақлағалланы, қаллы жауны жануарлық ішлерін деушенділе жашыдамлаға. Қазаватны ветераны. Екі сөз. Ол екі сөзге тейіншілі болған адамны жашауы қалай өтіп барады. Қыралыны халқына алында борчын қалай толтырғанды. Адамлық борчын қалай толтыра білген керек күн. Халқыны сыйын түшірмей, кесінің намысын қалай сақлаған деп көп түрлі сору бұла ұшақ әтсең, қалай бір зат білдіксе. Хар күн сайын түбей де, түс салам бере де оза тұрған адамыңы жаңыдан танығанша боласы. Хубиляны Казим Черкес шахарда жашайды. Жүзле біле адамлача ол да ерттен сайын ішке барады, иңір бола үйіне қайтады. Алая ол рахатлы жашауыны хар күніне башқа түрлі қуана, бүгін жашауға башқа түрлі баға бере білет. Сағышлы болып газетлеге қарарға, радиоға тыңларға өшті. Дүнияда болым қалайды, қазават қорқу ентті бармыды. Көп түрлі ойымла салқын ет үченділе аны. Қазаватны қиылығын көзі біле көрген улан қар нені де башқа түрлі аңғылайды. Қазават деген жаңыз бір сөз адамны болған жашауын түрлендіреді. Қазімне ұстазлық іштен комсомол құллыққа алған елі. Лөтчік болырға ұлы талпымақлығы болған жаш Краснодарда әскер авиация училищеге кіреді. Жарық мұратлары бар елі. Саулай жашауын көпле байламлы терге сүйейет. Анасыз ауырда егешілері қарнашы бізні Қазім лөтчік болық деучен елі. Әріу халелі, чомарт, өткір жашпыла кім да мақтаныр чейет. Алая Қазімні лөтчік болғаны қиын көзуге түшті. Қазават қорқубыла училищеде оқу программаны қысқартырға керек болды. Ол себепті 1941 жыл январь айда аны Полтаваға штурмалланы қазырлаған курслаға иелі. Заман жеңіл кетті. Ата жұртыбызға олды қорқу түшеді. Қаллы жау керін неті біле кіреді жербізге. Қазаватны өртенінде жаналла шахарла әлі. Үйсіз күнсіз болып ешке атылғанла қартыла тишіруыла сәбейлі. Совет әскері жауыны алын тиярға деп қазават етеді. Сірмеше діле жігіт ұлалла. Өлім көпті. Алая ата жұртыбызны қоруларға керек біздеп жалыларын алға салғандыл әскерчілі. Хубиляны Казим да қошылады аланы тізгілеріне. Ол тақсачы лөтчікті. Қиынды жуаплы даны харзыда несі. Алая коммунист Хубиюлы қорқу артына тұрлық түлді, бір затны чесіл етерік түлді. Ол шарт аны халесін деді. Бізні біле ұшағында Казим көп хапар айтады. Ан айтқананы бір кесегін пленкаға жазған біз. 23-ші юнда, 43-ші жылда, Курсканың дұғаның қатынына ешінде, менге задание берген елді. Разведка етті Полтаваныда, аннан келсен сора передний крайны Сороковой армии, 6-й гвардейской армияны передний крайын фотографировать етерге самолетла. Мені біргеле келелі екі истребитель бар елі. Полтаваны разведка еттік, анда сора ол 3 темір жылда станшада. Анда былай көрдім, топлаблар сора танкалан.
Ну а фотографировать еттим. Анна кайтып келген заман 40-ой армия была 6-ой гвардейский армян ал жанында противник. Алайда фотографировать еткен заманымда суран немцаланы 5 истребители бізге нападать еттілер. Меніки самолетом Елдібай. Үтші Алла бұла олы 2 истребителі бір-бірлер бұла ұрыш тебірілі. Сонра ikisi менге тебірілі. Мен біріне очеред бердім, о бұжанына кетті. Екінші истребителге келген үшін бұжанына лөтшік бұла. Мен бірге емді, мен штурманым, лөтшік бар едім. Истребителі маңала келіпті, бала айтанды. Екінші атакаватты де башқа жанды. Сонра біздің самолетімізді күйдірілі. Ал екі истребителі бір мессер шмитіне ұрдылар. Сонра біз, мен бұла лөтшік, сор әнеме парашют бұла бұла. Қақырас келіп некрайға түштік. Алай түшкенінде қақырас ақылымалы еді. Ол Сараковый армияда алында, озер Алапатина деп бар алайды. Қақырас передний край немсалаға түшетті. Сонра түшкенімде, бұлай мен жерге, уже бетім да күйіп бір кесек. И комбинезоным да күйген бір кесек. Сонра пистолетімі қолға алдым, қолым алдым. Сонра, наверное, былай келселеп, все равно двоих-троих положил, последний пуля кесмедім. Сонра, бүжан алаға қарап тұрғанымда, бүжан алаға қарағанымда келіп тұрғанымда адамлар. Как раз звездасы болып. Біздің әскер. Как раз ала келділе, сонра кімсе деп сорды. А білем, көреме, старшы лейтенант менші. Жауының қолына түшкен ненесе, өлгені мегіттеп, ар тоғын кесіне қазырлаған адамны болымын аңыламақлық қиынды. Кәзім беті қолылары башы күйгенін, адам чыдамас чатшығанын, аңна чабып келгелі кесібізін әскерчілі бұғаларын білгенінде сезді. Кәзімні ол операцияда жуаплы заданнені ажымсыз толтырған үшін қызыл жұлдыз ордемлі сауғаланған еді. Аннан сұра көп тұрмай хобби ұлы дағы да задание біле кейіп шахарға ұчады. Ол алған сұратланы, ол білген затланы қаты сермешуде қаллай ұлы мағанасы болғанын иге аңылайды Казим. Ол себептен әсі жердеді. Жауыны күші қалайдат, не мұратлап жиғанды. Барында төз білдірге, картасына түшірірге керекті. Тындырады жиге тұлан бұйрықны. Бір кере ұшқаны бұла қалмайды. Аэродромға қайтқаны бұла солуында алмағалай дағы да ұшады. Көп кере. Киевні азатлар үшін барған қаты сермешуледі хорларға хобби ұлыны тақсайышы ұллы болышлық әткенді. Ани чүн ата жұртыбыз керті ұланына ата жұрт қазаватыны екінші даражалы ордені біле сауғалайды. Кәзімнің ненше ұчуы болғанды жау алып тұрған жерлеге, кесі да қиналып айтырақты. Ол ұнытмағана бірінші кере заданиеге барғаныды. Мәні сүннен айтқан хапары. Бірінші кере ол неме старая школда еді. Аэродромымыз алайдан ұшып Белградға барған. Белградны фотографировать еткен. Бірінші ұшқан заманында. И айтырға қорқанымды көрейін. Сонра главное мені зенитканы қорқмайын. А ол истребитель. Ол заданын тындырғаннан ішінде покрас ұратын алған еді. Бұлай хапарлан айта Казим әскер теңлерінесіне түшіреді. Симонов Николай бұла көп кере бірге ұшқанем. Аны бұла көкке шықсам, жүрегім рахатлы болы ет. Керті тен, өткір, жарық көлі адам еді. Жұқтан қорқып, жанын аяп, бір дартқа тұрмай еді. Алая. Казим терен ақсынады. Сонра бір кесек заманы тыңылап тұрып, задание бұла кетті да, қайтмады деп қошты. Көплені түшіредесіне хобби ұлы бүгінді. Совет әскерін атын айттырған өткір солдатларын ұнытырға қалай болады деген шайтады аланы қапарларын. Ивановский Семен деп бар еді. Алы бек байыл жашы. Ол Костромада еді. Мен ескәдіремді. Ол үші еді. Командир звена болып тұрайын. Ол баршы ұшса, как раз надежный разведка хап еге сведенін келтірейін. Алынла мен біргелейін. Экстер ұшқанын, Киевіне асобаждайды еткен заманымыздан. Екінші Белая Церковь ұшқанын. Ол да задание біле ұшқан көзулеріні бірінен қайтмай қалды. Ала ата жұртларын алында ем ұлы борчыларын толтыра жән бергенділі. Алан алында барыбызда борчылы біз дейді Казим.
O kesini jaraların, kesini incülerin unutadı, ullu horlamını körme kalganlarını esine düşürse. Zaman uzup bara, jarala eski gaylanadıla. Mahtavlı Sovet askerini mahtavlı istoriyasını canlı betileni koşkan ulalla, rahatlı jaşauda urunuğa kayıtıp, anda da igülgü körgüzedile. Kazim Pusağatta pensiyadat, alaya işin entta koymağandı. Qazavatını art yıllarında Оренбург облысында Сорочинск шаһарда лётчиклени окутканды. Артта Қазават бошалғаннан соң партия құлдықта урынғанды. Механизация школда жаш төлүнү әрү халиде өстүрүү үчүн да талай жыл нишлегенди. Милицияны ич ишлеринде ва иги кесек нишлегенди. Милициянын майору Хубиулу калайда да сыйла толтурганды салынган борчуну. Адамга иги адамды Ата жұртыны алында борчын сыйбла толтырған деп толысы бұла айтыр үчін аны қалла үйде көстіргеніне де қарарға керекті. Кәзімні сәбілерінің сүнінде не айтырға болдықты. Аталарыны жолы бұла барадыла. Керт адамла еткен даланы Кәзім. Ұллы жәші Валерий Оренбург областта Солиецк шахарда милицияны капитаныды. Екінші жәші Юрий Черкес шахарда екінші номерлі ремонт құрылыш участокта кровельщикті. Қызы Антонина Политехника институтыны бошап, Приморск крайда Дальногорск шахарда инженерді. Бір участокка тамадалық етеді. Гетче қызы Маринова Черкес шахарда педучилищені бошап, төртінші номерлі школда тамада пионер вожатай еді. Ма түз үйдегі. Түзін нетлі атаны түз сәбилері қыралыбызға керекли адамла болып қошылғандыла. Ани чүнде бүсіреу етерге тиіншілді қазаватны ветеранына. Иге адамны ашқылығы көплеге жоғады. Аны жуықлары тенгілері де сәбилеріне кәзімні жашауын үлгіге келтіріп айталы. Бүгін совет әскеріні күнінде кәзімні сүнінен қысқа қапарыбызны бошай. Аны ұллы байрамлы алғышлайбыз. Ұзақ өмірлі болуғыз. Рахат жашауда қуанчығыз көп болсын дейбіз. Жаңнан оттан чыгып, жауны каушатып, ата жортубузга хорлам келтирген жигит улалла арабызда жашайдыла. Алая хорлам деген сөзүн эштир үчүн миңле миллионла таулада түзлүдө кан төккөндүле. Эм багалы жалларын бергендиле. Аланы биз да казаватны ветераллары да унутурук түлбүз. Кетерик түлдүле казават жылла эстен. Огай алла зат унутулмайт дейди казаватны ветераны Айбазланы Шакман. Алайды, эсибизде де хар бир атламы, эсибизде дедей, кесине эң биринчи кырал сауга берилгенин үстүнөн эсине түшүрүп булай хабар айтады. Уллу ата журт казаватта берилген заданиябызды толтурган үчүн Динепр сууда биринчи кырал сауганы алган эм. 222-чи полкну переправлять этип бошогандан соң генералга доложить этип General артта калган офицер бар эсе да переправлять эттегенинде барып проверить этип блиндажда калган медсестраларны да офицерлерни да барысында эрттен биле барында тине бир жаннан сууну бир жаннан бир жанна өттүргөнү араны өттүрүп барганлайма аргы береге жетерге минемет келип тийип палпантонубузду тескен эди бир жанын ала бир жаны тешилсе да офицерлер да Balı pantolondan çıngap suğa düşüp hocan yarı canına ötüp ketken elle. Kesim canızlay paromunu suğa ciberip koymayın. Tıyıp bir kolum bula kanatka baylap. Yani bir git yerinden sonra paduşkalarımız var elle. Allah sluşi bolsa teşhikim biter gidip. Kazalıp ikinci kere teşhikim biter genin. Balı panton suğa batar yerinde. Battırmayın suğun tögüp Kızına öttürgenim. Kızına öttürüp boşağından sonra palı pantonuna berekte orun kazıp anı arı çine ciyip trosla bula öbür canına begitip anı da üstüne maskerovka etip ketgenek. Ol künetken cigitlik için Шакманга Зат Вагу деген медаль берледи. Anıbla da kalmaydı taulu jaş.
Har qayda da kesin ötkürlügün ata jurtuna süymekligin qatı sermişlidi tanıtadı. Alay bila Berlinge derichim baradı. Urushta jigitlikleri üçün ata jurtubuz anı köp sawgalary bila sawgalaydı. Bügünlükte veteran qart bolsa da, urunuwda askerçiçe alsaftadı. Süygen ata jurtunun bayılığın künnen künge östüre, ösüp kelgen jaş tölüge ülgüdü. Nastavnik Jügetey sapkozun 8-nji nömerli süt fermasında inek sawuchudu. Tuğğan yerinde, em taza köknü tübünde rahatlı urunadı veteran. Canayet can alayet Belarus şeget paralık Açık inle Oh!
çağırıp hürmet çağırıp Sabanla yele çaşnayla Dengletime seni güzel Eski düşürüp başlayla Karnaşlıkını tanıtkan sal Tavda gülça, canan gülça Kencurdum ocarıtkan sal Canlık kara derd Kansız kaldı düşmanın İnsanı için Unut almaymış Asaylanı Cigit Osmanlı Kıyın çıllada Sen cana yamayın Halkın için Uruş et gelsin Çeketli mınak bulup seni saklayla Мұны ба біз бүйінге беру өзіні бошайбыз, әсен болғыз сейлі жамағады.